gente pechocha, ¿qué tal? ¿Cómo le va? Señores, estamos aquí locos por prender nuestra fogata de la noche. Señores, vengan a descubrir esto. ¡Ay, my God! Miren allá, señores, miren allá. Miren eso, señores, miren. Ya tenemos todo preparado. Vamos a darle luz a la noche. Mi gente, aquí vamos hoy a hacer una fogata familiar. Miren qué chulería. Nuestra villita pechocha. Miren qué ricura, cosa más buena. Ya desde esta tardecita estamos en eso, preparando ya nuestra fogatica. Y aquí nos vamos a poner a hacer en este barbecuecito de aquí, una cosa más pechocha todavía, que es unas salchichitas, unas hamburguesitas. Chef Friends, el Chef Friends nos está ayudando porque estoy grabando, Hay que hacerle el ritual a eso. Pechocha, vamos a hacer el ritual. Bien, pechocha. Hay que hacer el ritual a esa fogata, mi amor. Ay. Guay, la pechocha tirando la... Ay, sí, hay que hacer el ritual a eso, señores. Corre, Ariel, vete, corre. ¡Ay, va! ¡Ay, Dios mío! ¡Uy! Señora, Ariel cumpleaños y le vamos a hacer una vainilla. Le vamos a hacer una cosita. Estamos aquí prendiendo una fogata por motivo de su cumpleaños también. Donde vamos a hacerle un bizcochito. ¡Ay, se va a caer, Ariel! Final, y te cae en el fuego, yo te digo a ti para apagarlo. Pero qué chulería, mi gente. Miren qué chulo. ¿Cómo veo, mi gente? Ay, qué rico, señores. Wow, pero qué rico el caliente, No, eso está rico. No, es magnífico el caliente, Sí, aquí estoy. Oye, aquí en este lugar donde estamos entre un valle. Y aquí es frío. Pero esto está divino. Oye, nosotros vamos a tener que hacer unos banquitos así alrededor. Nada más para sentarnos a hacer la fogata, pero para hacer ese tipo de fogata así mismo. Miren qué rico, mi gente. Uy. Qué chulería, mi gente. Bueno, mi gente, aquí echamos ya un poquito de ajo, echamos un poquito de salsa de esta salsa barbecue, miren qué chulería. Le echamos también un poquito de aceite verde. Ahora vamos a mover. Miren qué ricura. Miren cómo es esa salsita para ponérselo a nuestro hot dog, a todo lo que va para allá. Qué ricura. Vamos a comenzar con esto, ahumado. Miren qué ricura. Con ahumado. Señores, miren qué ricura se ve ese cortecito de cerdo. Miren qué ricura. Está haciendo frito, mi gente. Vamos a hacerle ahora mismo aparte que hicimos eso con ajo, le echamos un poquito de aceitico de verde. Vamos a echarle una cremitica más. Vamos a hacer ahora para que siga echándole una agüitica más. Pero qué rico. Está pero chef ahí. Uy, el chef Frey, mi gente. Felicidades, Ariel. Thank you. Uy. Miren, señores, el bizcochazo de Ariel. Ay, qué espectáculo, señora. Aquí miren cómo la están pasando. Miren cómo la... ¡Uy! ¡La pluma! Miren eso, miren qué chulería. Wow, no, tirarle foto ahí en esa. Wow, mira qué belleza. Qué belleza, ¿Quién no quisiera un cumpleaños al lado de una fogata así? Chef, comiendo ahí. Qué lindo, señores, Que cumplas muchos años más. Gracias. Pero Ariel, el pronto tiene como galletica. Ay, sí. Ay, Dios mío, galletica Oreo, pero qué ricura. Uy, pero qué cosa más rica.
No. Está riquísimo, che. Cumpleañero, vamos a dar el cumpleañero. Pruébalo, chef, a ver. Mi amor, mira. Muy rico, muy rico. Está uno Estaba A. por ti. La carne es buena, ¿verdad? Muy buena esa carne, chef. Señora, acuérdense. Verdurita. Mira, verdurita, para que vean como el toque, que vean, para que quede esa carne así. Le echamos verdurita, chaquiti. Rico en abundancia. Aceitico verde. Oye. Aquí no hay de nada, esto improvisado. Ajo. Echamos ajo. Y vamos a echarle un poquitico de barbecue. Y a mi preciosa no le gusta mucho. Eso, este es para ella. Entonces nosotros vamos a mezclar nuestra. Que acuérdense, tienen que decir ahumado, señores. Miren eso, señores. Uy. Se hace 2 veces esa salsa, por adelante y por atrás, Yo me estoy comiendo todo así, estoy hablando ahí, vaina, con burbuja. Bueno, mi gente preciosa, miren. Esto va a estar bueno. Rico, todo esto sucio ahí. No, muy bueno. Está bellísimo. Buenísimo. Espero que les haya gustado todo. Y los que no se han suscrito, suscríbanse, denle like, activen la campanita y nos vemos el próximo domingo, señores.